Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ma sya Allah, la quwwata illa billah. Ma sya Allah, kullu ni'matin minallah. Ma sya Allah, al khairu kulluhu biyadillah. Ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat. Wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, mari kita sama-sama menghadapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye subuewe nawerengngi Puang Allah Ta'ala pappenyameng iya de nulle lakke-lakke, reke-reke, begitu banyaknya. Termasuk di dalamnya adalah pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala hidayah. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala jello, nawerengngi Puang Allah Ta'ala apatiroang, gangkanna engkaki ringengi akkajeta. Pole ri bola tudangetta, natollo konrangi onrong mabbarakkae, aga pada akkattai, meloki laksanakangi kewajibatta, passuroanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang subutta. Yang paling kita syukuri adalah salat subuh yang kita lakukan ini, kita laksanakan dengan berjamaah. Yello mani ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo sininna pakkasiatta, sininna amala madecetta, engka natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Saba nassabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala kebahagiaan di dunia, lebbi-lebbi paha asalamakeng tongeng-tongengnge, kebahagiaan yang hakiki di akhirat, insyaallah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, mari kita kirimkan salawat dan taslim kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketika hari Jumat adalah hari yang ke mancaji punggawana essoewe, di hari Jumat inilah nelorengngi Nabitta memperbanyak salawat. Ipamegaiwi salawatta ketika hari Jumat. Naitu salawae maka gampang. Maka gampang. Tudang-tudangi, jokka-jokkaki, okki bolata ditogai pegau, iya baca salawat. Minimal narekko meloki salawa magampang ladde, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yasengnge salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad jaji to. Tapi narekko melo ipalengkai, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jaji to. Namo imiro. Iya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. jaji to. Jadi mega ladde rupanna yasengnge salawat. Oleh karena itulah, ketika hari Jumat seperti ini, salah satu amalan yang luar biasa yang makanjai pegau adalah memperbanyak salawat. Walaupun salawat ini namo de' na esso Jumat, selain hari Jumat, naekiya kaminang makanja nennia mega ladde decenna narekko okko onronna monro. Ya. Jadi engka tu pakkasiwiang makanja metto ko onronna. Ya. Sekarang ini ketika seperti ini majelis ilmu, yang kita pasang adalah telinga kita. Doccilitta ipasang. Maga onronna? Ya, onronna. Di mana-mana saya sampaikan ini, makkeda ka iko maccarama tauwe, aja yolo tangaji, mage tania onronna. Ya, tania onronna. Narekko mappedato tauwe, makkatoba tauwe, de nawedding engka aktivitas lain kecuali mendengarkan. Ya. Mengaji tauwe, didengarkan. Di dalam salat apalagi. Okko tu la sempajangnge, uppanna-uppanna mabbacani Puang Imang, degaga wedding baca-baca ini. Degaga wedding mette. Iya, engkalingai. Iya. Yaitu narekko mabbaca imatta, siapapun dia, uppanna-uppanna mappasempajangngi tauwe, de nawedding makmungnge mabbaca-baca. De nawedding. De nawedding accuri bacana imangnge, de nawedding. Kecuali waladdallin akkadaki amin. Tapi ketika imam membaca, de nawedding makmungnge mabbaca. Aga pale pegau? Yaccuriwi laleng ati, yarega yengkalingai. Laleng ati na yaccuri-curi. Yapala ero, yapala ero napanguppurengngi laleng ati na. De nawedding ni maccio. Apalagi Fatihah. De nawedding. Ya. Jadi makmum itu tidak boleh mengikuti bacaan imam. Mabbaca imam bismillahirrahmanirrahim, makkeda tokki di bismillah, de nawedding. Kecuali lettuppi matu bacaan imangnge. Nah, iko lettuni imangnge, waladdallin, amin. Kan lettuni. Abbacani di. Ya, abbacani. Makanya diberikan jeda. Diberikan waktu di situ cepetan. Iwerengngi jeda cedde koro. Magai diberikan kesempatan makmum untuk membaca. Ya, engka tu pappasempajang persis gurutta okko monrinna, gurutta Kali Sidenreng. Ya. Saya dengar langsung ini kepada orang yang ditegur. Iya naseng, ini seorang ulama ini, mappassempajang. Engka gurutta Kali Sidenreng okko monrinna. Nah. Pura massempajang, itaguri ko gurutta. Kaleng-kali, narekko mappassempajang-i, yeko makkedaki waladdallin, makkeda makmungnge amin, aja to matterru mabbismillah. Appesoki cinampe. Ya, appesoki cinampe. Magai? Memberikan kesempatan makmum untuk membaca. Ya, mabbaca cinampe. Itu pun bacana makmungnge de nawedding maraja. De nawedding maraja. Ya. Idi na mengkalingai. Aja tapparingkalingangi bali bolata. Aja tapparingkalingai. Magai mengganggu orang. Ya, de diapparingkalingai. Idi na mengkalingai bacata. Ya. Apalagi makkunrai de nawedding. Ya. Artinya ada tempatnya. Jadi itu agaga-agae engka onroanna. Ya, engka onroanna yero, tasseddi amala. Jamaah dimuliakan Allah, kesempatan yang berbahagia ini, iya melo yala palisa wettu, iyanaritu menyongsong Lebaran Idul Adha. Idul Adha ini sudah di depan mata. Cawe ini, ya, tinggal 2 hari, 3 hari dengan hari ini. Oleh karena itulah mappammula makkekkuewe kita persiapkan diri. Tapersiapkan aleta. Kenapa dipersiapkan? Karena Idul Adha ini ibadah tahunan. Engka tu pakkasiang esso-esso. Sempajang lima wettue. Engka to pakkasiwiang satu kali sepekan sempajang Jumat. Ya. Engka to pakkasiwiang satu kali satu tahun. Ya, ini Idul Adha. Narekko labe matu, iya labe ni. Toppe mapasi. Ya. Jadi makanya iya narekko engka tau de nalo malleppe, de narogi tau itu. De narogi. Aga pale? Rogi ladde. Iko makkedaki rogi mi, cedde mi roginna. Iko makkedaki rogi ladde. Bettuanna liwe roginna. Ya, liwe roginna. Taliwe-liwe ni roginna itu. Magai, iku labe ni. Ilabe ni, toppe mapasi. Toppe mapasi ku malampe sungetta. Ini ku mate ki dena. Ya. Jadi ibadah Idul Adha ini sama dengan Idul Fitri, satu kali satu tahun. Engka to pakkasiwiang satu kali seumur hidup. Sisemmi siumuru. Sisemmi siumuru. Sisemmi siumuru nawajike Puang Allah Ta'ala. Pakkasiwiang aga niro? Namanya ibadah haji. Jadi itu pakkasiwiang haji we sisemmi siumuru nawajike Puang Allah Ta'ala. Sisemmi siumuru. Iko meloki monrinna dena nawaji. Sisemmi siumuru. Jamaah yang dimuliakan Allah, sekali lagi kepada kita semua, sekarang ini kita persiapkan diri. Aga melo persiapkan? Yang pertama, tapersiapkangi pakeatta. Pakeang aga kira-kira melo ipake narekko malleppeki matu? Pakaian yang terbaik. Aja mone baru ladde e, narekko de gaga. Iyami narekko engka, itulah yang lebih baik. Jadi narekko engka wajajutta, kira-kira pura tangnga-tangnga ai. Iyena kaminang makanja. Iyena matu melo pake malleppe. Ya. Iyena matu pake malleppe. Makkeda Nabitta, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil idaini an nalbasa ajwada ma najid. Iya. Iyaro salah seorang sahabat Nabi namanya Ali, sappusenna Nabitta. Nelorengngi, iparentangngi Pangulutta Ali dengan keluarganya. Narekko loko malleppe dua lebaran, Idul Fitri dengan Idul Adha. Makanya an nalbasa ajwada. Pakeki kapeang yang terbaik. Ya. Pakeki pakaian yang terbaik. Jaji mappammula makkekkewe narekko engka wajutta. Iyena matu melo pake malleppe. Ya. Pakanjaki memang setelanna. Ya, pake mani. Idi oranewe, iyena matu songko melo pake malleppe. Iyena matu sulara melo pake malleppe. Idi makku iyena matu bong melo pake malleppe. Iyena matu sandala melo pake malleppe. Tapersiapkan memenni mappammula makkekkewe. Aga sabana? Ternyata mega kasus. Mega kasus. Essona leppereng teddengngi songkona. Teddengngi songkona. Gangkana maccenne, maccenne massappa. Loni tu data soro. Aja nalo malleppe. Magi? Teddengngi songkoku. Ya, kere. Gara-gara songko, de nalo malleppe. Iya, gara-gara songko. Padahal de to nawaji songkoe. Tapi karena kurang persiapan, anu cedde, gangkana weddingngi tauwe de namakanja. Iya. Idi maneng ki hadir sujjadatta, makanja memenni. Lai sessa-sessa memenni. Ya, makanja to tu narekko makanja-kanjai. Makanja-kanjai sujjadangnge. Makanjai pake massempajang. Ya. Beberapa masjid Nulle kapang ero sujjadangnge ro, de nengka nisessa. We, passujuki, tapabarassingengngi. Magai? Penno awu. Ya, penno awu ero sujjadana ro. Ya, jadi mega masiji de najampangi makkoro taro. Ya, sujjadanna, karpe'na narekko pake karpe de najampangi. Nah, gangkanna narekko to melo massempajang, lele, leleki. Magi engkani te ciccae, engkani, mega masiji makkoro. Ya, ya. Ya, apa di masiji ta, alhamdulillah. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi mappammula makkekki idi makkunrai botta, sujjadatta. Aga piro? Parfumta. Ya, makanja to tu narekko tau malleppe memakai parfum. Ya, pakeki parfum. Khusus laki-laki. Ya, laki-laki pakai parfum. Iya makkunraie wedding mo pake parfum, iya de gaga baunna. Ya, de nabbau. Engka mo warnana. Engka mo warnana, tapi aja nabbau. Ya, itulah parfum bagi perempuan. Ya, magi tidak boleh? Memang tidak boleh. Ya, de nawedding. Jaji engka narekko engka makkunrai pakai parfum, itu melanggar itu. Ya. Kalaupun ada parfumnya, ya de nabbau. Ya. Aga jadi nabbau ro? Bedda kapang di, ya, kelihatan warnanya, walaupun tidak berbau. Ya, bedda kapang. Jadi oranewe disunnatkan. Disunnatkan bagi laki-laki memakai parfum. Jadi mappammula makkekkewe, makanya persiapkan. Matu narekko malleppaka, iye matu, iye matu parfum melo pake. Ya, pakanjaki memang istanna. Ya. Itu pun parfum yang tidak mengganggu orang. Ya, aja nero parfum ero weddingnge naganggu tauwe. Parfum namanya, tapi mengganggu. Ya, talliwe-liwe tosi baunna. Ya, talliwe ro, barassingeng tau ku sideppei. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, hal-hal ini kita persiapkan. Ipersiapkan memang nih, supaya dena gaga matu masalah narekko alleppereng. Dena gaga massappa, dena gaga anu tedde, dena gaga. Memang sudah dipersiapkan. Iya. Iye pale narekko engka baru, iyenaro baru ero. Maka dena wajukku e. Depa nako pake, pokokna baru e. Iyenaro tapake ro. Aga sabana? Iyetu narekko engka anu baru, lelle meto sedding ipake. Engka meto sedding ero sumange'na ro. Narekko engka wajaju baru. Ya. Makanja-kanja meto sedding perasangnge. Itu terasa kamma kada wae, to mabbaju baru sedding, makanja meto sedding. Songko baru ki, massujada baru, mallipa baru, massulara baru. Agi-agi na baru. Ida makanja ha. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, botting baru aga? Ya, makanja to. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, ini ibadah ini adalah satu kali satu tahun. Makanya satu kali kita lakukan, ipakanjai. Ya, tapakanjaki ro, berarti tapegau ro. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, ini juga beberapa kasus ini yang terjadi, bahwa ternyata engka to lo malleppe, wettunna malleppe, de nasukku batena malleppe. Aga yaseng de nasukku? Lomi malleppe, lomi massempajang alleppereng. Tapi de nalleppe. Iku yaseng iro. Iku purani massempajang, massempajang alleppereng. Selesai ini. Ya, selesai ini. De najampangi ro. De najampangi mengkalinga katobba. De najampangi. Ya, gangkanna sikapuluni maga senna ro. Naludunni pakeanna, mappakeni cantik-cantikna, naludunni bowonna, naselleni wajajunna. De nagaga. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah tapassukkui. Ko purani massempajang alleppereng, purani malleppe, purani massempajang, pakanjakini tudatta, meloki maringkalinga. Meloki maringkalinga khutbah. Ya. Meloki maringkalinga khutbah. Dan itulah yang disuruh Nabi. Punni palettukengngi koe, gurutta-gurutta. Makkeda magi makkunraie, namo maddaro lempulang isuro to jokka. Magi nasa melo isuro lo maringkalinga katobba. Meloi paringkalingai katobba supaya engka barakka nalolongeng. Yang menjadi masalah, yang ada di dalam masjid itu biasa de najampangi. Ya, de najampangi. Banyak kasus begitu. Alhamdulillah, di masjid kita ini de topa nakkeda karo. Tapi banyak masjid begitu. Weh, de nagaga maringkalinga. Asal purani malleppe, purani massempajang leppe, de na. Ya, de na naringkalinga. Pokokna meloni persiapan untuk pulang. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, yena yang hari ini masuk ke hari yang ketujuh, maka mudah-mudahan yesewe pada engkaki mappuasa hari Jumat ini. Ya, kemarin itu sudah disampaikan. Maka nigi-nigi to mappuasa essona Kamisi, dobolo appalanna. Di samping appalang Zulhijjah, puasa Zulhijjah adalah puasa hari Kamis. Hari ini hari Jumat, hari yang ketujuh ini, maka makanja laddai to mappuasa. Kemudian, aga kanjani narekko mappuasaki isse, nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala 30 pole ri allo molomoe. Natutu Puang Allah Ta'ala 30 pole ri sussata. Melo manengngi manyameng, melo manengngi malomo, de to melo masussa. Maka hari ini natutu Puang Allah Ta'ala 30 sussata. Nabukka Puang Allah Ta'ala 30 allo molomo okko kehidupatta. Untuk besok namanya hari Tarwiyah. Ya. Untuk hari Tarwiyah besok tanggal 8, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shamahu," nigi-nigi to mappuasa pada hari Tarwiyah, "u'tiya minal ajri ma la ya'lamuhu illallahu ta'ala." Iwerengngi deceng ri Puang Allah Ta'ala. Iwerengngi appala ri Puang Allah Ta'ala. Degaga missengngi kecuali Puang Allah Ta'ala, ba. Onro egana. Onro egana deceng nalolongeng orang yang berpuasa pada hari yang kedelapan. Namanya Yaumut Tarwiyah. Makanya leleni tu niatna. Dena pada-pada niatna nela boye. Ya. Wakkatta mappuasa sunna tarwiyah nakarana Puang Allah Ta'ala. Kalau yang lalu-lalu ini wakkatta mappuasa sunna Zulhijjah nakarana Puang Allah Ta'ala. Nanti hari yang kesembilan adalah hari Arafah. Aga tosi niatna matu koro, wakkatta mappuasa sunna Arafah nakarana Puang Allah Ta'ala. Seandainya, idi maneng ki hadire, mappamula essona Sabtu yang lalu, tanggal 1, sampai hari ini, sampai hari ini, depa gaga puasana. Karena kesibukannya, ya, ipattongaki, iku sibukki, ya, maka takkate-kate, appuasa laloki baja. Takkate-kate, appuasa laloki baja. Ditambah lagi hari Ahad. Aga saba'na? Iyaro nangi. Narekko de tappuasa, de tappuasa, de tarogi. Tapi rogi laddeki. Yase'na rogi. Rogi laddeki. Magai? Iyepa nengka iye essoe, hari Tarwiyah, hari Arafah, Idul Adha ini, toppe mapasi. Ini adalah ibadah tahunan ini. Ya, tassisa mi sitaung. Tassisa mi sitaung. Makanya takkate-katei baja hari Tarwiyah, sangadi hari Arafah. Iyaro essona Arafah, Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Saumu yaumi Arafah." Naiya puasa Arafah, satu hari kita berpuasa, naddampengi Puang Allah Ta'ala 2 taung dosata. Malecconi doccilitta maringkalingae. Mapani, mapani tengkalinga. Tapi dena magaga palettukangngi sebagai motivasi kepada kita semua untuk melaksanakan puasa ini. Kemudian selanjutnya, ternyata di dalam tarikh Islam, okko sejarah Islam, bahwa yenaro tanggal 9 Zulhijjah ini, hari Arafah ini, okko toniro turung ayaero. Engka ayat napanurung Puang Allah Ta'ala. Itulah ayat yang terakhir turun. Yenaro ayat kaminang paccappura turun. Dena gaga ayat turun monrina. Dena gaga. Ayat agiro, Al-Maidah ayat 3. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Yene ayat e turungi. Wattuna turung ayat e, banyak sahabat bergembira. Weh, alhamdulillah, sukkuni sellengnge. Sukkuni sellengetta. Magai? Turunni ayat terakhir e. Banyak sahabat bergembira. Macawa-cawa mana sahabat? Kecuali engka siddi sahabat. Dena macawa. Aga tosi napegau? Terriwi. Terriwi. Engka mani sahabat macawa-cawa, alena terri tosi. Gangkanna itanai, magi, magi to terridi? Niga iyaro sahabat ro? Namanya Abu Bakar. Iyaro Bakar ro patterri memang. Nau massempajang terri to. Ye. Biasa de namelo lettu Fatihana. Makanya jarang, jarang mappassempajang Abu Bakar. De namelo lettu. De namelo lettu, toli tassenga-senga ku mappassempajangngi. Ya, de namelo lettu. Pada tu gurutta. Gurutta Kali Sidenreng. De nengka niruntu mappassempajang. Puri tania gurutta magi, kada de, biasa de namelo lettu Fatihaku. De melo lettu ero. Pura mappasempajang gurutta ero, itulah yang pernah disaksikan beberapa makmum. Puri mappasempajang gurutta, napanguppuri Qul Huwallahu, de namelo lettu. Qul Huwallahu de namelo lettu. Ya, kadai, de nacocok. Ya. De, mancaji makmunna. Samai na Abu Bakar ini, patterriang. Itanai Abu Bakar, magi muterri? Magi muterri? Sukkuni sellengnge. Makkeda mupahammo. Narekko turunni ayae, sukkuni sellengnge, tissammo ero. Berarti macawe'ni mate surona Puang Allah Ta'ala. Weh, napi makkaterri-terri sahabat. Turunni ayat terakhir e, berarti selesai tugasna Nabitta. Selesai ni tugasna. Narekko selesai ni tugasna berarti macawe'ni lisu. Macawe'ni mate. Napi napahangi. Napi napahang sahabat ero. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah hari Arafah nanti ini, di samping kita berpuasa, ternyata banyak amalan-amalan. Mega amala-amala wita ku napagguru gurutta. Iyaro matu narekko wenni Arafai, wenni Arafai, makanja engka dua sikkiri makanja ibaca. Sikkiri aga ero? Yang pertama, wenninna Arafah, tabaca makkeda, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Wedding matoi tatambai, "Yuhyi wa yumitu." Ya, idi mani. Ya. Iyena sikkiri tapakkoli-kolingi baca matu okko wenninna Arafah. Nasaba magampang mo. Ya, magampang pakkoling-koling. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. De' tamelo male yuhyi wa yumitu, akkeda wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wenni Arafah. Narekko purani massempajang subuh, purani massempajang subuh, laisi sikkiritta. Laisi. Aga si sikkiritta? Ibacai Suratul Ikhlas. Tessamo Suratul Ikhlas. Qul huwallahu. Engka nana ero bacai Qul huwallahu. Ba de' wisseng ya. Qul huwallahu, Suratul Ikhlas mi, kada iya moto tu. Ya. Suratul Ikhlas ini kita baca dengan sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dibaca sempurna, lengkap bismillahna. Wekka siaga melo ibaca? Sebanyak-banyakna. Sebanyak-banyak. Engka wita kuro, narekko tollei, tapaggennai wekka 1000. Lettu assara. Lettu assara. Magampang modi? Eko tettuda-tudanna. Ya, tettuda-tudanna, de' to kai jama. Bacani. Sibuk mi kapang makkunrai di. Sibuk ni mabburasa. Sibuk ni mabburasa kuro. Namo tu kapang mabburasa ki, magampang mate baca. Ya, mattengngai massio burasa. Mabbaca matoi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ipakkoli-koling ro. Lettu wekka 1000, lettu assara. Ya. Magi melo palettu makkuaro, matu narekko lettu ni ero, narekko purani assara, meloni mello doang. Meloni mello doang. Aga melo ibaca? Aga melo ibaca? Aga kebutuhatta? Tapabbasa Ogi ni. Ya. Aga kebutuhatta ku Puang Allah Taala, aga melo ellau telloni. Itarima doang ikoro. Ya, itarima doang. Ya, makanya nanti di malam Arafah, wenni Arafah nanti itu ipamegai sikkiritta. Ya. Iyaro nassikkiri lain-lain itaro to mega. Ya, sebanyak-banyaknya. La ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Ya. Sebanyak-banyaknya. Puraki massempajang subuh, start membaca ini Suratul Ikhlas sampai assara. Jamaah dimuliakan Allah, wenninna lappareng, lesi sikkiritta. Narekko wenninna lappareng matu, naiya sikkiritta kaminang makanja, iyanaritu membaca takbir. Ya, wenni lappareng matu. Iyanaro sikkiri tapakkoli-koling, itulah yang terbaik. Mega sikkiri, salawat dan seterusnya baca. Tapi yang terbaik waktu itu, onronna iro. Onronna iro sikkiri e, iyanaritu membaca takbir. Idi makkunraie, ya, baca-baca laleng ati ni. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Degaga lalengnge baca inaro. Namui Allahu Akbar makkoli-koling. Narekko meloki pakanjaki ya, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Matteru-teru. Matteru-teru iro. Matteru-teru full siwenni. Full siwenni makanja. Paseddingngi, narekko paseddingngi tinrota, motoki massempajang, puraki massempajang tahajud, tapakkoli-koli siro. Yero sikkiri. Itulah zikir yang terbaik malam lebaran. Essona siallappareng matu, mappammula tassalai bolata, tassalai bolata, lettu ko masiji'e, tamaki ko masiji'e, itulah zikir yang terbaik, selalu mengulang-mengulang dengan takbir ini. Poleki, Poleki masiji e, lettuki ke bolata de to kata pegau, ulang lagi itu takbir. Dena pada narekko essona Idul Fitri. Iko Idul Fitri wi narekko mendeni pakkatobbae, selesai niro. Selesailah zikir itu. Yetosi narekko alleppere Idul Adha e, poleki malleppe, isiro zikir e kaminang makanja. Puraki massempajang, dibaca lagi zikir. Tudang-tudang de to gaga, de to gaga jama, zikir lagi. Takbir itu. Sampai 3 hari setelahnya. Magi wettunna metto ri zikir ero. Wettunna yero zikir e makanja ibaca. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, narekko momponi pajjarengnge, momponi pajjarengnge essona leppereng, maka kita sudah bersiap. Makanja tu matu okoro sebelum loki malleppe, ipakanjaki diota. Namanya mandi sunat. Mandi sunat Idul Adha. Jadi narekko meloni maccemme, taniakenni. Wakkatta dio sunna alleppere Idul Adha nakarana Puang Allah Ta'ala. Narekko de to mannia, dio biasami asenna. Dio biasami. Iye tosi narekko ajunnukengngi, siapa tahu engka ajunnukeng matu koro, wenni allepperengngi. Iye tosi narekko do ajunnukengngi, dio parelluki. Ya, dio parelluki. Wakkatta cemme waji, patarakka hadese battoana karena Puang Allah Ta'ala. Yang sunnatnya itu mandi allepperengnge maccioni okoro. Dena to bekkedua, to bekkedua dio sisa meni. Ya, sisa meni. Jadi disunatkan itu. Isunnakengngi koro. Ya, isunnakengngi. Magi disunnakeng? Padai narekko essona Juma. Meloki lo malleppe sikore-koreki to egae. Siapa tahu dena makanja. Dena makanja ero. Dena makanja bautta. Ya, makanya disunatkan untuk bersih-bersih diri. Ya. Ya, kita sikat gigi juga supaya amang-amangi. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, sebelum pergi lebaran, rodena patolo malleppe, maka disunatkan menghindari dulu untuk makan-makan. Menghindari makan-makan. Magapi na makan-makan, polepi malleppe. Disunatkan. Ya, isunnakengngi. Jadi, taperre-perrengngi olo. Makkeda polepi malleppe nampaki, ya, nampaki manre. Ini bagi orang yang normal. Narekko de to normal, anreki olo. Ya, narekko de to normal. Niga jadi normal ro? Engka lasana, nakenna penyakit aga ro? Nakenna penyakit ma. Nakenna penyakit makan. Itu yasengnge penyakit ma, penyakit makan. Saumpana-umpana terlambat manre, masessai. Ya, musti tuli makan. Ya, namanya penyakit ma. Ya. Jadi orang yang penyakit ma anreki olo nampaki lo malleppe. Magai, uppanna-uppanna de to manre, kada de, pokokna melo ka lo lolong appalangnge. Uperre-perrengngi olo. Siapa tahu appalangnge lellung, narenne talolongeng. Marenne gitu. Marenne tauwe. Ya, mega to marenne ko allepperengnge. Magi de nanrele. Ya, kada we, de gaga. Marenne yanu. Ya, makkabbuai sejarah. Anreki olo, anreki olo. Jamaah yang dimuliakan Allah, tapi makanja tu narekko meloki lolongengngi ero, de to manre tapi manre subuki, makanja ye. Yolona subuh manre memenni. Makanja ero manre subuh yolo. Tette 4 manre memenni. Ya, manre subuh. Eko manre subuki, manre burasa tellu sio, ai, pokokna weddinni tahanni itu, ya. Manre burasa, nappa minung kopi, ai, tahanni itu, ya, tahanni, minung teh dua kaca, tahanni, ya, poleki matu massempajang subuh, dena nato manre, mage purani manre subuh. Polepi matu malleppe, weddinni buka. Wedding toni buke. Ya, magi nasaba poleni malleppe. Jamaah yang dimuliakan Allah, disunatkan. Yero idi to melo malleppe disunatkan ini. untuk memakai dua jalan. Jadi lengngi lalengnge lao, letto lalengnge lisu. Ya, jadi tissenni matu. Iyarna wettu ko malleppe lalokko kae. Iye matu narekko lisu kae ro loleng. Pakeki dua jalan. Lengngi lalengnge nola jokka, lengngi lalengnge lo lisu. Aga saba'na? Ternyata hari lebaran itu disaksikan begitu banyak malaikat. Maega malaikat menyaksikan kita lebaran. Makanya malaikat itu akan menjadi saksi nanti hari kiamat. Kada sona lepperengngi engka mi kasi malleppe. Iye tau iye, ya memang kasi, ya jarang irita. Jarang irita lo mabberjamaah. Tapi sisenna leppereng engka mui, engka mi kasi lo malleppe, ya engka mui cetak-cetak, engka tukungka. Nah, engka tukungka cetak-cetak. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, iyemiro bawang matu, narekko sona leppereng, sibole-boleta, meleleki. Meleleki. Itu disunatkan bagi itu Idul Adha, meleleki. Artinya meleleki narekko lettuki ko masiji, mega appalang lolongeng. Magi nasaba lettuki masiji, kita ikut takbir. Maccoki takabbere. Maccoki takabbere. Magi nasaba itulah amalan esso alleppereng, memperbanyak ini. Ya. Nasaba mega tau ita mele melo malleppe. Tapi de natama masiji. Biasa ke engka anakku e. Lau renrengi. Lau renreng reka tau masiji ka cinampe pa depa. Cinampe pi. Ya, to mappelo-pelo yolo. Mappelo-pelo yolo. Tawani masiji. Ya, tawani masiji. Jadi, matanra mato itero pabbere jamaah. Iko pabbere jamaah asli atau lo masiji langsung masuk masjid. Ya, piro dena pabbere jamaah asli, ya, biasa tuli monro mi koro yolo. Atau mappelo-pelo yolo, ya. Cinampe-cinampe pi. Ya, cinampe-cinampe pi naseng. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi essona leppereng, masijaki malonroang, ikut takbir. Pura matu ero, maka kita mendengarkan pengarahan-pengarahan dari pemerintah dan seterusnya. Kemudian poleki malleppe, kaminang makanja, yero di makkarobae, tatajeng-tajenni yolo, yero olokolo karobata narekko taulle. Maka de purapi matu igere karobae, purapi igere karobae, nappaki matu ero yala taccedde ina ri bukaro. Ye kutulle mo tajeng-tajengngi. Itulah yang dilakukan Nabi. Nabitta narekko poleni malleppe, yenaro napegau makkaroba masija. Pura makkaroba gere karobana ro, gere karobana, yenaro nalope masija, nappai nala cedde koro atena, nappai natunu Nabitta, itulah yang dimakan pertama sebagai buka. Ero nanre buka ro. Ya, nasaba pura mapperre cinampe. Inaro napake Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kita ini narekko de pettu makkaroba, ya pole masiji nappaki, untuk kita istilahnya merusak, maddusaki cinampe. Magi nasaba puraki mapperre-perrengi ri yolo-yolona ro. Jamaah dimuliakan Allah, oleh karena itulah, mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Taala pereng umuru, nawerengngi Puang Allah Taala kesehatan, nawerengngi Puang Allah Taala kekuatan, insya Allah ibadah tahunan ini satu kali satu tahun ini dapat kita maksimalkan. Mappamula makkekkuwe kita persiapkan diri kita, persiapkan maneng ero aga melo ipake dan seterusnya. Kemudian persiapkan ini, sikir-sikir ini, tapala-pala mewna ye. Sikiri-sikiri ye melo ibaca matu malam Arafah, essona, aga senna? Essona Arafah, kemudian malam takbir nanti sampai hari takbir. Mudah-mudahan hari Lebaran. Mudah apa yang sampaikan kena pabbarakka Puang Allah Taala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.